Quand vous me recevez dans ce pauvre atelier, ce grenier encombré de toiles et d'épures, mansarde où partout règne obscurité, clarté, c'est plus qu'en grande pompe être un jour invité dans les plus beaux palais d'Orient et d'Occident. Le jour, par la verrière, anime vos tableaux comme divine main bénissant vos ouvrages. Partout dans ce réduit, l'on sent planer votre âme. L'on y voit pêle-mêle, incrédients et pigments, des colles et vernis, mortiers, pilons, palettes, pareilles aux procédés qu'une esthétique essaie. Cadres aux murs dressés montent jusqu'au plafond, tel paravent masquant les repentirs secrets. Dessins rectifiés, raturés, abandonnés, s'entassent dans un coin, remplissent ce rayonnage, comme dans la mémoire, ébauches avortées, labyrinthe concret de l'abstraite pensée, qui frémit et qui point, qui se cherche et se trouve, qui mûrit lentement par sueur et douleur, puis brusquement surgit, fulgurante, éclatante, pareil au nouveau-né, fruit de la gestation. L'on dit que mon aïeul, hautain pourtant, sévère, du Titien ramassa le pinceau qu'il fit choir. Ne serait-il séant qu'infante j'inclinasse mon royal front devant cette main prestigieuse qui pour l'art engendra tant de fastes chefs-d'œuvre? Je suis fleur, dites-vous, mais vous êtes l'étoile qui monte au firmament de la notoriété. Par votre génie pur, Diego, vous m'accordez renommée prodigieuse et privilège immense. Vous me haussiez plus haut que nul être en ce monde, plus fut magistral pour me portraiturer que pour Antonietta, pour Isabellita. Plus mîtes-vous chaleur et beauté dans mes traits, plus fuites-vous d'éclairs en ma prunelle noire, comme, splendidement, vous sûtes évoquer de mes yeux profondeur et de mon teint blondeur. Comme, superbement, vous putes figurer mon air parfois boudeur et quelquefois joueur. J'obtiens de vous faveur, honneur sans nul pareil, qu'environ tous les rois jalouseront les reines. Pardonnez mon orgueil, j'ai l'insigne ambition de vous apporter plus que ces vains avantages. Par cette huile imparfaite issue de mes pinceaux, je vous procure, Altesse, un peu d'éternité.